A ac Byd Natur. A. Alarch. B. Broga. C. Cragen. Ch. Chwilen. D. Dant y llew. Y ddeilen. Eirin. Y fuwch goch gota. Ffesant. G. Gwas y neidr. Fy ngellhygen. H. Hedyn. I. Iar bach yr haf. J. Jacado. Lindys. Llygoden. Mesen. Nyth. Oen. Pysgodyn. Fflien. Robin goch. Rhosyn. Seren fôr. Twrch deiar. Ffyllian. Uchelwydd. Wy. Ystlym. Helo, Luned Aaron dwi, a fi ydi awdur A Byd Natur gan gwasg Carreg Welch. Rwan hon oedd y gyfrol gynta nes i chreu fel awdur llyfrau plant, felly mae'n reit agos at yng nghalon ni. Mae'n llyfr lliwgar, reit chwaraeus, felly o'r herwydd dwi'n gobeithio bod hi'n apelio at gynulleidfa ifanc, yn ogystal â rhieni gobeithio. Arddull collage sy'n perthyn i'r llyfr yma. Be di hynna meddwl chi? Wel, lot o beintio, lot o wneud dipyn o boich a mes, a wedyn lot o dorri allan papurach gwahanol a gludo. Felly dipyn o hwyl, a nes ymlaen ei ddangos i chi chydig o dechnega i chi drio adra efo'ch rhieni. Ond gynta na fynd drwy'r llyfr hefo chi. Felly dyma A Byd Natur. A da ni'n dechrau wrth gwrs hefo'r llyfren A. A nes i gychwyn gyda alarch. A am alarch. B am broga. C am cragen. Ch am chwilen. D am dant y llew. Y ddeilen. Eirin. Y fuwch goch gota. Ffesant. G. Gwas y neidr. Fy ngellhygen. H. Hedyn. I. Iar fach yr ha.
Jackado. Lindys. Llygoden. Mesen. Nyth. Oen. Pysgodyn. Fflien. Robin goch. Rhosyn. Seren fôr. Twrch deiar. Ffyllian. Uchelwydd. Wy. Ac ystlyn. Ac ar gefn pob un o'r llyfrau yn y gyfres Byd Natur, mae yna restr dwyieithog fel hyn, felly mae'r geiriau yn Saesneg hefyd. Felly, a ni ati efo'n gilydd rwan i greu tudalennau wyddor i'n hunan. Amdani. Yn abieg Byd Natur, mae yna wastad liw ar un ochr wedi cael ei greu gyda thechnegau gwahanol, ac ar yr ochr arall mae'r gwrthrych, y peth sydd yn dechrau gyda ryw lythyren penodol, am eirin fan hyn. A fel arfer mae'r lliw yn wahanol iawn i'r lliw yr ochr arall. Felly coch fan hyn yn wahanol iawn i wyrdd y ddeilen. Nesa, da ni am greu cwpl o dudalennau yn hunan ar gyfer un llythyren penodol. A da ni'n wedi cael 2 liw hollol wahanol i'w gilydd, sef coch a gwyrdd. Ac felly byddwch chi angen paent coch a gwyrdd, disglen bach i ddal y paent, disglen fwy fel hyn, sbwng, siswrn, pin ffelt, glud, brwsh a phensil, darn sgwar o gardbwrdd gwyrdd a darn sgwar o gardbwrdd gwyn, cardbwrdd coch tywyll, ac yn ola, hwn. Nesa, dwi am roed bach o baent gwyrdd tywyll yn y twba yn barod i'w ddefnyddio. Dyma ni. Defnyddiwch pa bynnag baent sydd gyda chi. Dyna ni. Nesa, byddwn ni yn estyn am yr bubble wrap. Dwi wrth fy modd efo bubble wrap. Mae o'n gallu creu effeithiau diddorol iawn. A da ni ddim eisiau peintio yr ochr esmwyth, ond yn hytrach yr ochr sydd yn sticio allan, lle mae'r darnau i'w popio. Dwi'n greu menig ymlaen, achos dwi'n gwneud lot fawr o poetsh pan dwi'n peintio. O'r gorau? Da ni'n barod? Yn gynta. Dyma ni. Roed y papur gwyrdd o'r neilltu am funud. A dwi'n barod gyda fy mhaent. Dych chi eisiau i'r papur clingffilm fod chydig bach yn fwy na'r carbod. Chydig bach yn fwy o faint. A dych chi eisiau gweithio'n reit gyflym cyn i'r paent sychu. Dych chi ddim eisiau i'r paent sychu. Dyma ni. Mae'r tywydd mor braf, mae paent yn sychu yn gyflymach byth pan mae'n braf. A i nôl eto, jyst i wneud yn siŵr bod y paent yn lyb. Dyna ni. Lot o
A hwyl, dyna ni. Okidoks. Rwan, dwi wedi godi y papur plastig I fyny. A dwi wedi osod o ar y carbwd gwyrdd a'i wasgu fo I lawr. Ac wneud yn siŵr mod i'n gwasgu bob rhan ohono fo. Gweithio fy ffordd rownd. Dwi am jecio rwan. Ie, dwi'n hapus efo hwnna, dwi'n meddwl. Dyna ni. Barod i'r cam nesaf. Nesaf, dyn ni'n estyn am y paent coch, sydd angen bod yn o leiach na coch tywyll y cardbwrdd. A dyn ni am roid o fan hyn, yn twba, I symud o gwmpas y lle. Felly brwsh yn handi I gael o rownd y lle fel hyn. A be dwi am wneud ydy dabio y sbwng yma yn y paent. Os bydd wedi gorchuddio gyda y paent. A rwan dwi am fynd ar y papur coch tywyll. A dabio'r papur fel hyn. Dyna ni. A dwi'n fwriadol yn mynd I gadw ychydig o'r papur coch tywyll fel ag y mae. Ychydig bach mwy. Wrth i'r gwyrdd a'r coch sychu, dwi am wneud llun bach o tomato. Felly'r cyfan sydd angen ydy cylch. Hawdd, hawdd, hawdd. Dyna ni. A rwan dwi am estyn fy siswrn a dwi am dorri hwn allan. Ella bydd angen I chi ofyn help I wneud hyn. Un ffordd rhwydd o wneud o ydy troi y papur yn ei hanner a thorri fel hyn. Dyna ni. Mae hwnna'n haws I dorri rwan. Dyna ni. Cylch. Rwan, dwi am estyn am y cardbwrdd coch tywyll. Dyma fo. A dwi'n aml yn defnyddio'r techneg yma. Dwi'n gwneud stencil o fath, dwi'n torri'r twll allan fan hyn. A rwan dwi am hofran o flaen y cardbwrdd. Mwyn gweld yn lle dwi am dorri'r papur allan. Ond dwi'n hoffi fan hyn. Mae gen I gyfuniad o'r coch tywyll a'r coch gola. Felly be dwi am wneud ydy estyn bensil a oddi fan hyn. Ble dwi am dorri mas. A hwn fydd yn tomato ni. Hwn allwch chi wneud afal, neu befusau, neu banana, be bynnag sy'ch chi'n hoffi. Dewisiwch chi. Mae o fyny I chi. Dyma ni. Tomato. Ond mae angen rhywbeth bach ar y tomato yma, dwi'n meddwl. Felly bynnau ydy estyn am ddeilen nes I
argraffig yna. Nes i roi paent ar ddeilen a'i wasgu fo lawr. Ofnadwy o rhwydd. Felly dyma ni, dwi am nodi ar un o'r dail. Dail newydd ar gyfer fy nhomato. Rhywbeth fel yna dwi'n meddwl. Mae'n anodd i chi weld beth dwi'n gwneud fan hyn. Dyma ni. Mae ddarna bach pigog yn does ar ben tomatos. Dyma ni. Dyma ni. Os na i osod hwn ar ben y tomato. Dyna ni, bydd o'n help iddo fo i edrych fwy fel tomato. Na i ludo hwn i lawr rwan, gyda fy nglyd. A'r cam nesa, fydd gosod o ar y dudalen sgwâr gwyn. Reit yn y canol. Nawn ni osod o yn ei le. Felly digon o lid ar y cefn. Dyna ni. A nawn ni osod hwnna yn y canol. Dyna ni. Mod i'n hoffi y cyfuniad o'r coch tywyll a'r coch goleuach, mae ychydig bach yn fflat gen i, felly dwi 'di estyn pensil lliw bach oren. A dwi am just rhoi touches bach fel hyn. Just i wneud y darna oren i ymddangos chydig bach yn o leach. A na i hyd yn oed fynd am chydig bach o felyn, pensil melyn. Dyma ni, dyna chydig bach o fywyd i'n tomato ni. Dyn ni'n galw hyn yn cyfryngau cymysg, achos mae yna gyfryngau gwahanol. Nid dim ond y paent, ond dyn ni'n defnyddio pensilia hefyd ar ôl i'r paent sychu. Na ni, mae'n rhwydd iawn i wneud, a mae'n rhoi chydig bach mwy o fywyd i'r tomato. Y cam nesaf ydy gosod y cardbwrdd gwyrdd gyda'r patryma efo'r bubble wrap, gyferbyn a'r tomato. A fel gwelwch chi, mae'r ddau liw yn reit wahanol i'w gilydd, y coch yn erbyn y gwyrdd, maen nhw'n gyferbyniol i'w gilydd. Y cam nesaf fydd rhoi llythren ar y gwyrdd. Rwan mi allwch chi sgwennu fo gyda pen du, neu o bosib bydda sgwennu gwyn yn effeithiol achos mae'r gwyrdd yn reit dywyll. Felly dwi am dorri allan y T am tomato yn fawr ac yn fach hefo cardbwrdd gwyn. Os da chi isio, mi allwch chi sgwennu y tomato allan hefyd, neu pa bynnag ffrwyth neu lysieu neu anifal byddwch chi yn ei wneud. Dyna ni. Estyn am y siswrn, ac yn ofalus iawn,
torri ein llythrennau allan. A be wna i ydi rwbio allan y darnau pensil i ffwrdd. Dyna ni. A'r cam nesaf ydy gosod y llythyren yn ei lle, yr un mawr ac yr un bach. Y T mawr i ddechrau. Rhyd ar y cefn, a'i osod yn ei le, a'r T bach, glyd ar y cefn a'i osod yn ei le, yn y canol. A dyna chi, llythyren T am tomato. Pam na ewch chi yn eich blaen i wneud rhagor o dudalennau gwahanol, lliwgar, amrywiol. Mwynhewch!